beda kayak banyak ini bukan bocor. Hah? Ada. Masih. Halo. Ini ya banyak. Mama. Udah. Taruh di meja apa? Oh ya. Masih Mbak Tias tuh. Iya mau di pada kaku. Di depan paling jalan, kalau mau ikut Maya jalan. Nggak mau. Lurus. Apa gembel? Sampai masih betulnya lah Pak. Nggak usah. Ntar dulu. Ini sih normal ya, kalau bocor udah pasti semua total di sini ini berat nih, cuma nggak bisa diputerin jadi Benerannya diganti kayak ginian gini. justru kita Tapi nggak. depan sih masih bisa diganti kabel kalau macet di situ bermasalah melulu itu aja lah ada bagian dalam Sama sekalian bersihin gitu. Lama nggak? Kurang lurus. Kalau kempes lagi ya emang harus dipakai, emang bakal kempes terus katanya. Hah? Baru saya kena pompa tadi. Takutnya lama keras juga kalau udah sain dulu udah rata gimana biarin pakai jalur baru aja. Kayak gini nih, nggak dulu. Yang penting bisa ngerem. Coba. Sepeda ungu. Taruh. Alin dia mau ganti ban gede. Apa? Dadah. Produk minum vitamin orang rasa terus Bapak. Nah, manfaat untuk menggelayat ke ada vitaminnya kok Pak, vitamin C Bapak satu. 12.000. Iya dari Bogor. Mas jatuh deh. Udah nggak ada uang kas ya Pak. Nih, Beli dua aja ya Pak, ganti Bapak. nah ini kan luar sobat tuh dijual ya. Biar kasih ya Pak, misi. Nah, nyerah. Jalan-jalan, minum. Bang, mau bang? Halo. Ntar dulu, nunggu. Oke.
Apa tuh? Ini sepeda. Ini waktu itu tuh. Banyak maksi. Kayaknya beli jual. Tuh, Oh, udah. oh kapalnya dia. Bawa. Kalau putus ya harus satu blok. Buset. M-nya 240, settingnya 20, jadi 60 ribu. Ya, Pak. Ya, Pak. Pak, makasih ya, Pak. Awas, Kap. Lalu, Kap. Ya, Kap. Coba remnya. Jalan dulu. Jalan. Berapa nih, Bang? Oh, ke sono.